Alhamdulillahi Rabbil Alamin, haray ko marɗen ko wi'en ɗon ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay ko kanko woni yetteteeɗo. Si Allah waɗanii ma neema, alaa ko waɗanaa Allah, Allah hatonjinaa hay huunde, ko yaa wii mo o jaaraama, ɗum non ko alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haray nde tawde ɓe musiɓɓe meɗen wontiranɓe en Konakiri, ko wi'etee ɗo Kalum, e nde juulirde Bolobina, juulirde hormanteere, e nder juulirɗe Kalum ɗen, haray ko ɓe wontiranɓe waɗi hawa e meɗen, hiɓe yiɗi en hewtu enen e maɓɓe hawten ngal dewal, kañum ko jantagol innde Allah, ɗum non ko waɗugol wasifa, waɗa asrul jum'ati, e waɗa dewe heddini, kañum ko toragol Allah subhanahu wa ta'ala. Haray e weltanike ɗum Allah subhanahu wa ta'ala newnanɗo en ɗum, e yi'i kadi no dental ngal woniri. Haray nootiiɓe ɓen tun iwruɓe ilande ma Koya, Simanteriye haa Bambeto Madina, haray ɓe yoni 60 e goɗɗum woni ko hewti ɗo, ko ɓuri e fanɗude on. Jooni non haray ɗen anndi ko karamokooɓe meɗen woni ko ñentinɗen. Sabu enen ko tawɗen Konakiri ɗo, ko halfinanoo telen ma ko yowitii e diina, ga capital ɗo, wi'en e ga gouvernorat ɗo. Ko yo Allah yurme yaafo Alhajji Ay Fode, ko ɓe woni imaamu ratibu e nde nokkuure ɗo, ko kamɓe wonnoo khalifa on Kalum ɗo. E watti e maɓɓe ɗon Alhajji Suwaybu Jallo, yo Allah yurme ɓe yaafo. Ɓen ɗo wonoo khalifaaɓe tijjaniyankooɓe ga saare ɗo, wano Alhajji Ba Kaba, e Alhajji Malamin Si, e Alhajji Jibril Njaay. Ɓee ɗoo njowo ko ɓee ɗoo wonnoo ko woni jaaɓondirde wallitoo julɓe ɓen, fii no ɓe faamira diina maɓɓe, fii no ɓe jokkira diina maɓɓe, fii no ɓe jokkira laawi waliyaaɓe, fii no ɓe laɓɓinira Allah, laɓɓinana Allah dewal. Ko ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe ɓe woni yeeso, enen hiɗen ɓaawo, hiɗen anndi wanaa en luttayɓe, kono yo Allah okku en juutude balɗe e moƴƴude battane. Yo Allah yurmu ɓe kamɓe karamokooɓe meɗen wonnooɓe ɗoo, jonnindiri sookeejo fii no ka diina darora, fii no ka diina yaara yeeso, fii no enɗan kadi jokkiree, fii no yimɓe ɓen fow waawa nanondirde. Sabu Lagine ɗoo no woodi ko goonga, ko leƴƴi, leƴƴi no woodi. Kono ɓee no darinoo fii wata leƴƴi haɓu, fii yo ɓe jokkondir, ɓay ɓe woni e leydi wootiri, ɓe fow kadi ko ɓe julɓe, hiɓe e diina woota, fii no ɓee ɗoo wonira, ɓe wondira no Allah subhanahu wa ta'ala yiɗiri yallori non. Allah wallino ɓe kamɓe fewndo maɓɓe on, ɗum ɗon feewuno labaa moƴƴi. Enen kadi toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala, enen luttituɓe ɓaawo maɓɓe seeɗa, enen kadi yo Allah okku en ko okkunooɓe, haa okka en ɓuri ko okkunooɓe, waawugol newude ɓeynguureeji meɗen, ne'a taalibaa meɗen, fottina julɓe ɓen, acca waɗugol konnguɗi e kuuɗe ko tawata lurrindinay julɓe ɓen, haa ɗum lurrindina hakkunde yimɓe leydi ndin. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah longin yewtooɓe ɓen konnguɗi moƴƴi ɗi ɓe yewtata tawa ko fottinayɗi julɓe ɓen. Yo Allah dandu goɗɗo jonneede konngol, o yewta tawa ngol konngol ko lancayngol hakkunde julɓe, ko lancayngol hakkunde hawtuɓe leydi, ko lancayngol hakkunde hawtuɓe hoɗo, ko lancayngol hakkunde hawtuɓe gorol. En torki Allah subhanahu, kala mo Allah jonni konngol, yo Allah longi mo konngol wondugol e sawaaba, taa ko fottinayngol julɓe ɓen, feppina julɓe ɓen, fottina yimɓe leydi ndin, feppina yimɓe leydi ndin, ɓe wona e huunde wootere tawa ko ko nafata diina kan, nafa yimɓe diina kan, nafa leydi, nafa yimɓe leydi ndin. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe Allah halfini ardagol fewndo o zamaanu ɗoo, yo Allah longin ɓe konnguɗi moƴƴi, o newnana ɓe huurugol kuuɗe moƴƴe nafayɗe yimɓe leydi ndin, nafa leydi ndin. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, ardaaɓe ɓen kadi yo Allah waɗu ɓe jaɓooɓe goonga, wata Allah waɗu ɓe salotooɓe goonga. Ardinaaɓe yo Allah newnan ɓe huurugol ko Allah yiɗi yarli, kañum ko goonga, sabu ko goonga woni ko Allah yiɗi yarli. No woniri won woniri, julɗo ko mo goonga. Si a halfinaama jamaa, a halfinaama nokkuure, yo a anndu ko a lannditorteeɗo nden nokkuure ñawmal qiyaamati. Ɗum non haray tageefo ngon ko ɓeynguure Allah. Si Allah ƴettii ɓeynguure makko nden o halfinii ma, yo a anndu ko o lannditoytooɗo ma yawmal qiyaamati, ko honno dankornoɗaa ɓeynguure makko nden. Ɓeynguure Allah nden ko nde dankortee, ko nunɗugol hakkunde mayre, jonnita mo bee haqqee muɗum, hara tooñiraali goɗɗo fii wanaa mo makko. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu lamɓe meɗen ɓen feewuɓe, yiɗuɓe leydi maɓɓe, yiɗuɓe yimɓe leydi maɓɓe, moƴƴinayɓe ko nafata leydi maɓɓe ndin. Enen kadi yo Allah waɗu en jaɓooɓe goonga, yo Allah tabitin en e goonga, o ƴettita en kañum kadi e hoore goonga. Ko min wiyata nodduɓe men ɓen ɗoo, mi weltani ɓe kadi weltaare. Min du'ani ɓe kadi. Ko ko waɗaa ɗoo, min torki Allah subhanahu wa ta'ala kala juulirɗe Lagine ɗen fof, yo taw hara sifa ɗum ɗoo waɗay. Sabu ko waɗaa ɗoo kon ko ɗum woni diina. Si a nanii diina ko piiji tati. Diina ko ko fiɓetee e ko wi'etee e ko waɗetee. Allah jonni en kadi aalaaji tati fii en fiɓu ko fiɓetee ko, wi'en ko wi'etee ko, waɗen ko waɗeten ko. Honɗum woni ɗin aalaaji? O jonni en ɓernde, o jonni en ɗemngal, o jonni en tere. Ɓernde nden ko ko fiɓugol ko fiɓetee, ɗemngal ngal wi'a ko wi'etee, tere heddiiɗe waɗa ko waɗetee. Jooni non, ndaaren ɗoo ko honɗum waɗaa ɗoo. Konnguɗi diina ɗin kadi ko ɗi tati. Si ɗin ɗon ittaama, haray ko honɗum woni diina? Haray alaa ton. Ko astagfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaaha illallah. Ndaaree ɗii tatiiji ɗoo. Diina kan ko piiji tati. Ko ko wi'etee, e ko fiɓetee, e ko waɗetee. Tere ɗen kadi ko ɗi tati, ko ɗenngal ngal e ɓernde nden e tere hedditiiɗe ɗen. Konnguɗi wi'eteeɗi ɗin kadi ko ɗi tati, ko astagfirullah e salatu ala nabi e la ilaha illallah. Enen julɓe ɓen fow, hay gooto julɗo sortotooɗo e ɗun ɗoo alaa. Hay gooto julɗo yettotooɗo ma no woodi ko fiɓirtee hara wanaa ɓernde, maa no woodi ko wi'irtee hara wanaa ɗenngal, maa no woodi ko waɗirtee hara wanaa tere heddiiɗe. Ɗun alaa. Ko ɓernde nden e ɗenngal ngal e tere heddiiɗe. Ɗii ɗoo non ko ɗi neema. Sabu ko ɗii ɗoo wi'irtaa ko Alla wi'i yaa wi'u, ko ɗii ɗoo waɗirtaa ko Alla wi'i yaa waɗu, ko ɗii ɗoo fiɓirtaa ko Alla wi'i yaa fiɓu. No jeyanoo e ko ɓuri mawnude. Hiɗen gelii ɓoggol hawaangol, ko muufi tati woni e maggol. Muufi tati. Si ɗin ɗon tati hawtitii, hallaama, wona ɓoggol hawaangol. Ɗun non, si en ndaari, konnguɗi ɗin ko ɗi tati. Astagfirullah ko muufol, salatu ala nabi ko muufol, la ilaha illallah ko muufol. Ko ɗii ɗoo tati hawtitata wi'ee ɓoggol hawaangol. Mo woppii ɗi, haray o woppii ɓoggol urwatul wusqa. Ɓoggol hoolaare ngol, haray o woppii ngol. Ɗun non, hiɗen fellintini. Julɗo tewotooɗo woppa ɗun ɗoo alaa. Yo Alla tabintin e astagfirullah, o jaɓana en. Yo Alla tabintin e salatu ala nabi, o yiɗa en. Nulaaɗo Alla yiɗa en. Yo tabintin e la ilaha illallah, o ƴettita en ngol konngol. Haray ko ɗun waɗi ɓerɗe ɗen ko wi'en jamaa on ɗoo Bolobina. Mi weltanike on, mi weltanike on. Yo Alla yurmo yaafo mawɓe meɗen, sincunooɓe nokkeeli meɗen ɗin. Ne'i en ka diina Lislaamu. Yo Alla moƴƴin fii men, moƴƴina hakkunde meɗen. O e wonen fottuɓe feppuɓe. Yo Alla dande bone seytaane e yimɓe seytaane. Haray mi weltanike Bolobina. Yo Alla tabintin laawol Seykhana Ahmad Tidiane e nder nokkuure. Tabintina diina ka Alla yiɗi yarli kon, kañum ko ka diina Lislaam e nder nokkuure. Ɗun wona sombo, Alla yiɗa en, Nulaaɗo Alla yiɗa en, e welden kadi e hoore ko Alla yiɗi kon. Haray ko ɗun ɗon marɗen ko wi'en. E weltanike Bolobina, e weltanike Bolobina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.